bwsa bwtwino nwng twi dulwi ha kwplwng nini bumung kaham pirjak twi no sajwk jotono mung kaham piro sidi. Chati chwng hai khe jotono gyan chwng rwui, chati chwng hai khe nukhung chwng rwui, satrai moto tei bongso bai moto rwi nukhung moto sarwi biyal bipor ni yakni phiyogwi tongja sidi. Ama chini phatar haste ni phainai gosti siniya, takhuk siniya, bongso siniya, nono nokhak rohorwi, nini bwsa bwtwino khurio bangsawi, gonotontro no dongso khaiwi, rajtontro no phirok tobo sidi ama, singho marka bai mayung marka no raj singhason no phirogwi tobo ja sidi ama, pinjara bisingyo, buini pinjara bising chojagwi ta tongja sidi ama, pinjara bisingni yawi phaiwi no bwsa bwtwino nini yago kwbagwi, nini khurio kwbagwi, biyal bipor ni yakni phiyogwi, phiyok bangsawi tongja sidi ama. He ama, koli jugno rosawi, soito jug phirok tobo ja sidi, gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo ja sidi ama. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo ja sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no tobo rajtontro tobo ja sidi ama. Chwla sat jona khaiwi nini bwta khaiwi twisa twi rukungo balok choro de thwngma tong nai sidi. Nwng ba buma no ba siniya ongwi tong nwng ba, nwng ba nwng hande. Balok choro khe nai de, balok cho. Balok choro khe ma thang ha. Hoi ta tong de, hoi ta tong de, kwbwi no sawi rw de ta. Ang bo, ang bo, ang bo, ang bo niro baino tongwi sagani busu teo. Ang bo, ang bo, ang bo. Kebo kwrwi, kebo mokol mwtwi hunai kwrwi. Ano, ano, ano. Ama Tripura ha amano chwngno phirogwi rwsidi. Waisa phano manwi sone rubo nawi ano basa sede ano. Kwbai kwbai ne hate kele manso rubo nawi basa sede ano. Ang tabok pura hao kulaijak. Sibani sap sawi, sibani sraimung nawi, buma buha tongtwtwi, buma buha kwrwi, takhuk bukhuk tongtwtwi, takhuk bukhuk kwrwi khaiwi, balam aroi aroi khaiwi tongwi tongo hai phano nirok ano ama hinwi khunawi tongkhe bono ani khusi. Khara, kana, guja, komba, boba ang tongnairok. Ama Santi Lokhi ama hinwi sangwi hangwi tongkhe bono ani khusi hinwi bwkhao. Ama baba kwrwi hwnkha hinkhe hao kwlaijak haini bagwi. Ani ama sal tal phunuknai, ani ama baba ni bade kebo kwrwi ha saka o hwnwi. Bwsakni hao. Ha saka o ang tei swngchar khaiya. Swngcharno tei khaiwi. Bwsakni hao tei khaiwi. Yapri yakarwi, yakarwi phaikha. Dormo samung tangma jagao bo. Ai tongmani. Pinjra bisi yo chojagwi ta tongjak di ama. Chini pinjra bisingo chojagwi tongmani o jinis no chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng jotono no. Joto amani bwsa bwtwi tongnai rok bono phunugwi sambaiwi tongo. Tei joto sambai jadi hi joto takhuk bukhuk rokno bo ma saklai hugo, kok ma kwchar hugo. Chini Tripura ha, chini ama kwmai tongmani no chwngno phirogwi rwsidi hai hi. Chwng tini Ostom Lakshmi ni amani din salo chwng puja khai tongo, boni bagwi chwng phirogwi chwng mangani bagwi, chwng chalayani bagwi chini mathaino chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng takhuk bukhuk mililaiwi jotono oro puja cholilai tongo. Kebo norya bole, nirok sinor bole. Ang tini lekha pora kwrwng. Chabai maya, nungbai maya khe tongkha ang khe. Nirok tini ano ama hwnwi joto ha sakani borok. 19 dopha, 19 jati ama hwnwi phaikhamwi. Tini ang mani bangwi. Kobong kobong kotok kotok khlai takhuk. Phai haini bangwi. Huk kwcharo mui ba pinjak tei chwng pinjak lai tongmani no. Nwng thosa khna sidi ama. Ani khaklani dudh chawi tongbai ya. Bumano siniya, bumano norwi tongo hinkhe. Sibani chaya, nirokni si chaya de. Rang ri gwnang. Chini chaya no chwngno kaisa de. Nini khukno basa sidi. Rang ri kwrwi. Takhuk bukhuk no biyal bipot ta tongo. Laijak thangkha hinkhe. Bongso ani no biyal ta tongo. Buma hwnwi nirok basa. Nwsarokno. Kansoroi chumsoroi chumroi kanwi ta tongna ta. Chawani nungnani gwnang no kaisa si. Nirok ba serwi tong bwle. Nini bwsarokno nini khurini swkang yangwi. Biyal bipodni yakni phiyogwi tongja sidi, ama sidi hano phirogwi. Ang tini lekha Chini hano phirogwi rw sidi, ama chini hano phirogwi rw sidi. Chini hano phirogwi rw sidi, ama. Wngkha hinkhe nirok tini ama hwnwi hajar bosor lokho lokho ani yakung yaphang phai khe mona bwle. Rangchak rikchak goina goisa kanjak wngkha hinkhe. Hani bangwi hao kwlaijak borok khora kana guja kompano charwi kharwi ma tongkhe. Bumung khugwi ama Santi Lokhi, ama Monita hwnwi nirokni nok nukhung. Haya chaya rugi.